Oke, hai semua. Hai, selamat pagi. Salam sejahtera. Hai. Clear kah suara saya? Boleh dengar? Music boleh dengar? Yang di belakang saya? Oke, sebelum kita mulai, saya rasa saya mau tanya dulu kita punya penonton pada hari ini daripada mana nih? Ada yang daripada Keke, coba komen dulu daripada mana nih? Ada yang daripada Sandakan kah? Sempurna kah? Pejabat penerangan tamunan, thank you. EXO, dia cakap OC1. Oh, daripada EXO rupanya. Kita daripada Korea pun ada juga pada pagi ini ya. Oke. Ma'am Americans, daripada mana nih? Coba kamu komen dulu, kamu orang daripada mana? Sebelum kita mulai, sebab hari ini kita akan tampilkan seorang wanita ataupun gadis yang kita jemput hari ini yang akan memberikan perkongsian inspirasi kepada kita pada pagi ini ya. Keke, dia bilang si Ruwei. Keke. Oke, yang baru masuk mungkin boleh share dulu kita punya siaran langsung pada pagi ini pada kita punya kawan-kawan ataupun keluarga. Oke, yang untuk kita kongsikan cerita berinspirasi pagi inilah. Kita tengok dulu. Adakah sudah kita punya panel pagi ini nih? Ada sudah masuk kita punya panel yang kita jemput pagi ini? Saya rasa kamu mesti kenal nih. Coba kamu teka siapa hari ini. Saya belum kasih show lagi dia punya IG pagi ini, tapi saya mau kamu orang tekan dulu siapa jemputan kita pada pagi ini. Mungkin ada yang belum nampak IG dia, infografik. Mungkin boleh teka hari ini kita jemput siapa. Dia dikenali sebagai gadis turbo ya, gadis turbo di Sabah. Siapa tetamu jemputan kita? Nanti kita nantikan sebentar lagi kita punya tetamu jemputan. Oke, Wan. PPD penerangan Tenom, thank you. Bersama dengan kita pagi ini. Terus sikit kan? Apa tuh? Ada? Ini apa nih? Saya pause ini kan? Pause bahkan tidak sudah sekarang? Masih restart? Ada data kok? Ada data saya. Ada data lah. Sama mic ini macam tidak berfungsi. Maksud on nggak ada? Oh, tidak suara saya? Tidak. Betul, Mbak? Dengar di ambience. Oh, kalau begitu. Tapi oke juga lah. Tapi suara saya boleh dengar? Dengar. Oh, saya pakai semua dengar suara si Aisyah. Oh, oke. Tapi suara saya dengar kan? Tapi dia ada connect kan? Jangan ngomong, ada connect atau tidak? Sudah. Oh, okay. Sudah berconnect nih. Ya, ada lensa dulu. Oke, tadi bukan tadi kita ada masalah teknikal sekejap, kita setting sekejap tadi. Oke, Wan, sabar ya, Wan. Ada suara boleh dengar si host dia cakap. Oke, thank you. Aisyah sudah masuk kah Aisyah sudah masuk kah nih? Kalau saya tersebutlah pula sudah nama si Aisyah. Tapi tidak apa. Mungkin Aisyah boleh komen pagi ini kalau sudah dalam kita punya live, kita boleh jemput kita punya panel pagi ini. Hello Tuan Ben Uzair, thank you join pagi ini. Fifida Japar, kuda on point love. Thank you. Terima kasih kepada saya punya juru makeup. Kejap saya mau tahu kita punya panel sudah berada dalam kita punya siaran langsung kah atau belum? Kita tengok dulu. Kita tengok dulu. Tag juru makeup mau jemput, dia cakap si Zul. Oke, jap ya. Oke, kita tunggu dulu kita punya panel sekejap. Dia cakap tunggu sekejap, dia cakap ya. Beliau dikenali sebagai gadis turbo, jadi sama-sama kita saksikan perkongsian inspirasi daripada beliau. Saya rasa mesti ramai juga yang kenal dia ni daripada Sabah, anak kelahiran Sabah. So kita sangat berbangga lah dengan pencapaian yang dicapai oleh gadis turbo ni. Seperti kita punya tajuk hari ini kan, pecutan emas si gadis turbo. Jadi kita masih menantikan daripada kita punya tetamu jemputan pagi ini. Pagi ini kita santai saja, sebab dalam program ini kita santai, kita mau mendengar
Okey kah Lain? Okey juga Lain pagi ni? Boleh dengar suara saya juga? G panggil si Aisyah. Ya, hello team media. Thank you juga join pagi ini. Lain lancar dia cakap si Dexter. Okey, kita masih menantikan daripada Aisyah. Okey, sekejap lagi dia akan. Okey, saya rasa dia sudah berada di sinilah. Okey. Di atas sudah di. Rasa sekejap lagi kita punya tetamu akan ada. Macam si Liza mau marah-marah sudah tahu. Tidak apa? Nah, itu dia Aisyah. Hai Aisyah. Hai. Boleh dengar bahasa suara saya kan? Jelas tak? Boleh? Saya punya suara jelas sih, Kak. Hilang suara saya dia cakap. Masih ada suara saya? Oh, oke. Aisyah punya suara oke? Kita punya penonton boleh dengar? Oke, saya dengar dia suara. Suara saya, ada. Boleh dengar. Mungkin Aisyah boleh boleh dengar juga lah suara. Boleh dengar? Boleh dengar. Kalau Ya, anda, boleh. saya, boleh. Oke. Boleh. Jadi ini tetamu kita pada pagi ini yang kita munculkan ataupun hadirkan di program inspirasi ataupun kita kenali sebagai Inspo Jabatan Penerangan Negeri Sabah dengan tajuk Pecutan Emas Si Gadis Turbo. Inilah dia Si Gadis Turbo. Coba tepuk dulu Mbak, bagi ikon di sana komen tuh. Tepuk-tepuk untuk si Aisyah nih. Tapi dikenali sebagai Aisyah lah kan? Ya. Oke. First of all Aisyah, kami daripada Jabatan Penerangan, kami ucapkan terima kasihlah sebab Aisyah sudi meluangkan masa untuk bersama-sama dalam temu bual inspirasi inilah. Oke. Tapi sebelum itu untuk kita lanjutkan kita punya temu bual ataupun perkongsian daripada cerita Aisyah nih pagi ini, kita mau kenal dulu Aisyah nih. Asal dari mana? Mungkin ada tanya. Lepas tu tentang mungkin kehidupan Aisyah sebagai atlet lah, sedikit saja. Oh, oke. Saya start sudah. Boleh. Oke, saya Nur Aisyah Rofina dan saya berasal daripada Sandakan. So, sekarang saya just full time training lah. Gitu. Full time training Di Sandakan. Sandakan juga. Oh, oke. Jadi ini orang Sandakan. Jadi ada orang Sandakan nggak kita punya penonton hari ini nih? Coba angkat tangan dulu. Bagi ikon ataupun ikon emoticon. Sandakan kampung mana Syah? Ada yang bertanya, Sandakan kampung mana? Rahasia nih cakap Aisyah. Ya, rahasia. Oke Aisyah, sebelum tadi itu sedikit sebanyak latar belakang Aisyah lah kan. Aisyah asal daripada Sandakan. Jadi itu kita lebih lanjut lagi. Mau tanya lah Aisyah nih kan, macam mana Aisyah boleh menyertai bidang ini untuk yang buat pertama kali dulu? Adakah Aisyah macam sejak dari kecil memang sudah minat berlari? First, saya dari sekolah rendah lah. Saya punya cikgu suruh ikut sukan sekolah tu. So, start dari situ saya aktif sukan lah. So, punya prestasi ni, saya punya kebolehan ni lebih menonjol di sekolah menengah lah. Sampai lepas tu, sekali sudah di sekolah menengah, saya punya cikgu sukan dan keluarga disebabkan oleh sokongan dan dorongan mereka sampailah saya ke tahap ni lah, begitu. Memang dari sekolah rendah lah saya ikut sukan sudah. Jadi masa kecil memang biasa main bubut-bubut kah? Ya, main bubut ya. Jadi kalau ikut kan sekarang ni ramai yang memanggil Aisyah ni dengan gelaran Si Gadis Turbo ataupun Suman Turbo lah dari Sabah kan. Jadi Aisyah tahu apa tu gelaran tu? Saya tahu juga tuh sebab viral kan dia di TikTok semua di Jadi apa Facebook. perasaan Aisyah kalau dikenali sebagai Gadis Turbo, Suman Turbo gitu? Kalau perasaan saya gelaran tuh Gadis Turbo semua semangat saya macam dia memberikan sedikit semangat sedikit sebanyak saya punya motivasi kepada saya lah begitu untuk lebih macam melihat dengan tuh gelaran tuh saya jadi lebih macam meningkatkan prestasi saya lah dari semasa ke semasa begitu. Dengar tuh kita punya penonton. Jadi kamu yang gelar Aisyah sebagai Gadis Turbo ini sebenarnya bagi dia semangat. Jadi sebelum dia berlari itu mesti dengan kalian saya Gadis Turbo saya berlari begitu.
Oke, jangan risau kita punya penonton. Nanti sekarang kita akan buka soalan daripada penonton. Kita akan jawab. Sebelum itu kita tanya dulu soalan-soalan yang dalam temu bual ini dahulu. Oke, kita teruskan lagi Aisyah. Baru-baru ini kan Aisyah melaksanakan kejayaan di kejohanan terbuka Thailand, oke? Yang memang membanggakannya. Jadi apa perasaan Aisyah lah apabila meraih pingat emas di sana waktu itu? Perasaan tu memanglah kita bangga dan saya rasa bersyukurlah sebab kejayaan ini menjadikan saya satu tanda arah saya punya kemampuan dan sebagai kejayaan ini untuk semua yang menyokong saya lah dan mempercayai saya lah dengan kebolehan yang saya. Jadi masa berada di blok permulaan tuh kan, macam hingga ke garis penamat tuh waktu di Thailand tuh kan. Waktu itu apa yang bermain di pikiran Aisyah kalau ikutkan? Kalau saya punya time di blok start tu saya just fokus kepada apa yang sudah saya berlatih lah. Just fokus kepada reaction time iaitu tembakan pertama dari pelepas dan terus pecutan terakhir lah menambah pecutan sampai ke garisan penamat lah begitu saya just fokus dengan reaction time dan lari gitu. Jadi waktu Sebab yang kita sebab kita sudah prepare sebelum ni kan just buatlah apa yang patut gitu. Jadi waktu kemenangan ni kan, kalau ikutkan Aisyah macam mereka sudah jangka awal ataupun macam mana, ataupun ini ya, macam kejutan manis yang macam lepas di garisan penamat tu kan terus Aisyah rasa, hai finally, saya boleh begitu. Macam mana? Macam mana tu? Bukan juga tidak jangka, tapi saya percaya dengan proses sebelum kejadian, proses sebelum kejohanan. Usaha. So, tim bertanding tu kita just percaya dengan apa yang kita sudah buat. So, yakin dan yang lainnya kita berserah lah. Yang penting first, kita usaha dulu. Begitu. Nah, dengar perkongsian dari Aisyah. Penting usaha, dia cakapkan Aisyah. Usaha dulu, baru kita berserah lah. Kalau tidak usaha, memang tak yakin kita gitu. Oke, cakap pasal usaha ni kan. Berdasarkan macam soalan yang seterusnya ni kan. Macam Aisyah cakap tadi, kejadian itu datang dengan usaha keras, lepas itu dengan latihan yang konsisten lah kan Aisyah. Yes. Jadi Aisyah boleh kongsikan sedikit kah macam tentang rutin latihan Aisyah menjelang kejohanan ni, sebelum pergi ke kejohanan tersebut lah. Okay, just based dia punya general sajalah saya punya latihan tu, kami punya latihan, struktur latihan tu kami guna high low lah. Contohlah kalau hari ni kalian buat high intensity, maksudnya esoknya kami akan kasih turun to intensity lah. Tapi yang untuk khasnya untuk kejohanan Thailand ni saya saya punya coach lebih fokus kepada saya punya reaction time sama acceleration saya 20 hingga 30 meter sebab di situ nampak saya punya agak kurang sikit, so dia lebih tajamkan di situlah reaction time saya ya. Ini mau tinggi depan-depan ni baru nampak Aisyah kasih ajar kita punya penonton begini. Macam mana itu rutin? Kalau mau belajar boleh je. Dengar tu kalau mau belajar boleh je, dia cakap Aisyah. Jadi antara mental sama physical, bagi Aisyah mana satu yang paling mencabar lah buat Aisyah? Kalau bagi saya dua-dua mencabar, sangat mencabar. Kalau lagi mental, time badan ni memang penat, tapi kita kena latihan juga. So maksudnya di sini kita macam dua-dua pun penting. So kena jagalah mental dan fizikal kita lah. Sebab kalau kita ada mental yang kuat, lagi fokus dan disiplin lah. Begitu. Okay, itu dari segi mental sama fizikal lah kan Aisyah. Jadi macam juru latih Aisyah sebut lah macam tentang fokus pada permulaan sama pecutan akhir tu kan. Pecutan awal lah. Permulaan dan pecutan awal tu. Bagaimana Aisyah tangani cabaran bahagian kritikal tu? Macam Aisyah cakap tadi, apa tu acceleration? Apa tadi tu Aisyah cakap tadi tu? Acceleration. Dalam 30 meter awal tu kan? So macam mana? First, untuk permulaan dan pecutan awal saya buat, saya sudah praktekkan banyak buat latihan blok tu. So maksudnya lebih macam lebih tajam lagi lah di situ. Dan habis tu ada lagi lah macam latihan rintangan. Kami guna latihan sled tu kan. So itu macam kita kasih lebih banyak force dalam pecutan kita lah. Dan force
Pos begitu. Kuasa tuh begitu. Lepas tu sebelum kejuanan saya biasa lakukan untuk visualisasi itu, teknik visualisasi itu untuk lebih fokus dan tenang di blok permulaan lah begitu. Sebelum kejohanan lah selalunya saya buat. Itu salah satu cara untuk Aisyah hadapi cabaran kritikal orang cakapkan. Iya, Untuk betul. permulaan tuh. Starting tuh sebenarnya orang bilang itu yang paling penting tuh kan. Yes, betul, starting paling penting. Kalau dalam acara 100 meter kita buat silap di start kita punya peluang untuk menang tuh sangat tipis lah. Sebab semua lawan kita kan memang laju, begitu. Betul. Saya dulu pun 100 Oh. tidak. Saya dulu tidak 100 gitu. Tapi saya paham juga apa yang Iya. Aisyah kongsikan mengenai permulaan itu memang sangat orang bilang nyawa lah itu kan. Iya, betul, Memang betul. Nanti kita jawab kita punya penonton punya soalan. Jadi kita masuk pada segmen motivasi pula, di mana dalam setiap kejayaan yang Aisyah peroleh ini kan mesti ada pengorbanan kan Aisyah. Oke. Jadi apa yang pengorbanan paling besar yang Aisyah boleh kongsikan yang setakat ini makin masa bersama keluarga, pengajian atau perkara lain lah sepanjang Aisyah masuk dalam bidang sukan ini. Okay. Kalau pengorbanan tuh selain tenaga dengan kita punya masa kita korbankan, tapi ada lagi yang pengorbanan yang besar saya korbankan. Saya terpaksa tangguh pengajian saya lah time saya degree dulu, sebab untuk fokus kepada Sukansi pada tahun 2023 kalau tidak silap. Seperti tahun tu banyak game besar, Sukansi, World University sama Sukan Asia. So kita terpaksa tangguh pengajian lah di situ. Gitu. Tapi walaupun tangguh, Aisyah sudah berjaya graduate bahkan. Ya. Tapi itulah grade lambat sedikit lah setahun, tapi tidak apa. Sebab kita tidak boleh juga dua-dua kita ambil dengan kan. Mesti satu-satu. Betul tuh. Semua kita ada laluan ataupun pilihan hidup yang kita harus pilih mana satu yang kita mau utamakan. Ya, graduate nih orang bilang itu pun nanti pun boleh kan? Ya boleh, betul. Paham. Jadi dalam kehidupan Aisyah nih, siapa yang paling memberi semangat ataupun dorongan sepanjang Aisyah sebagai atlet ni lah? Okay, first mestilah saya punya family. Sebab kalau dari sukan, contohlah kalau kita dulu kita sekolah rendah kena ada kebenaran ibu bapa. Kalau dari start situ sebab tidak benarkan saya bersukan, memang saya tidak akan sampai sekarang kan. So first kena ada family punya sokongan, dan yang kedua memang paling banyak pengorbanan saya punya jurulatih lah. Sebab saya punya jenis jurulatih saya ni kita ni ada sesuatu dia akan lebih fokus kepada kita. So saya punya pencapaian sekarang ni adalah connecting antara saya dan jurulatih saya lah. Kalau tanpa saya punya jurulatih tidak akan saya kesini lah begitu. Jadi antara yang memberi semangat pada Aisyah lah kan. Ya, betul. Okay. Jadi setakat ni nanti Aisyah akan join Sukansi lagi. Belum ada confirmation, just long list lah sebab dia belum ada pilihan terakhir kan. So mungkin akan dapat, kita tidak tahu lagi lah macam mana pemilihan diorang. Ya. Okay. Jadi sebagai anak Sabah ni kan, yang kita ni anak Sabah kan, harumkan nama negara ni. Apa makna kejayaan ni pada negeri kita dan juga tanah air kita yang tercinta ini bagi Aisyah? Okay, kalau bagi saya macam saya sebagai anak jati Sabah kan gitu. Satu penghormatan yang besar lah untuk saya, dan saya harap saya punya pencapaian ini memberikan inspirasi kepada anak-anak muda di Sabah untuk kerana memberi inspirasi kepada anak-anak muda di Sabah yang kita ni mampu juga bersaing. So just sama dedikasi lah begitu. Jasa apa tadi tu? Jasa apa tadi sampai ada terputus sikit. Jasa apa tadi? Kita boleh juga bersaing di pentas antara bangsa. Yang penting kita usaha. Itu usaha dan dedikasi. Dengar tuh, kita punya penonton tuh yang live sekarang. Jadi apa pesanan Aisyah kepada anak-anak muda di luar sana yang
mungkin bercita-cita mau jadi macam Aisyah. Si gadis turbo nih, saya mau jadi macam dia nih, tahu nanti. Jadi apa pesanan Aisyah? Saran saya jangan pernah berhenti untuk bermimpi. Gitu. Lepas tu kena percaya dengan proses. Kalau sekarang kamu sedang latihan, just percaya dengan apa yang coach bagi. Dan kita kena disiplin dalam latihan dan jangan mudah putus asa walaupun banyak cabaran. Tapi akan indah juga di ujungnya lah. Itu antara pesanan kepada anak-anak muda di luar sana lah kan. Kalau kita mau tahu lah apa selalu kata-kata yang selalu Aisyah apa nih maksudnya macam dalam kehidupan kita ada satu kata-kata yang setiap kita simpan dalam diri kita bah bila kita mau capai suatu benda apa yang Aisyah simpan selalu dalam kehidupan itu. First, kalau kata-kata dalam kehidupan macam saya sudah buat, bukan kata-kata lah, macam just apa yang kita pikir kan berhabis nih mesti akan ada hasilnya. So kita kena usaha tanpa putus asa dan jangan lupa berdoa salah. Berdoa saja. Jangan jemu berdoa. Itu sih. Lepas tu kita kena yakinlah dengan apa yang kita buat. Begitulah. Itu antara kata-kata yang tak si Aisyah pegang dalam kehidupan dia. Itu antara salah. Saya rasa Aisyah, kita boleh tengok soalan-soalan daripada kita punya penonton pagi ni. Aisyah boleh nampak soalan juga kah? Boleh juga. Boleh baca soalan juga. Boleh nampak juga soalan. Ada muncul di live Aisyah juga? Ada juga nih. Okay. Di sini ada yang tanya, Aisyah kalau berlari tidak pakai spek, nakabur ke tu trek? So, macam sekarang Aisyah pakai spek mata kan? Saya guna contact lens kalau di trek. Yes. Jadi dia bilang itu tidak akan kabur. Memang tidak akan kabur Zul Arius. Sini ada juga cakap Aisyah, idola anak saya, dia cakap Awi. Ada juga yang tanya sini, apa rutin latihan? Okey, yang itu sudah disebutkan oleh Aisyah tadilah. Apa rutin latihan Aisyah untuk persiapan sebelum pertandingan tadi kan Aisyah? Yes. Dan ada juga cakap sini, saya mau ajar anak saya berlari, tapi start umur berapa yang ngam dia cakap. Macam mana? Macam Aisyah tadi. Macam Aisyah tadi dari sekolah rendah. Tapi saya start berhabis. Saya start fokus training yang special. Saya dengan coach saya time saya tingkatan 15 tahun lah. Tapi sebenarnya kalau sekolah rendah pun boleh juga just untuk latih dia punya teknik, dia punya fit begitulah. Menjawab soalan Zul Arius, boleh sudah ajar anak kamu tuh. Lepas tu di sini dia ada tanya lagi, Aisyah masih join Sabah Games kah? Tidak, sudah. Saya tua sudah. Ya, saya tua sudah. Lebih hat umur sudah. Okey, lebih hat umur sudah. Di sini ada lagi pertanyaan, dia cakap ada diet yang strict kah? Macam tak boleh makan terlampau sebelum berlari kah? Macam mana tu? Memang adalah, tapi saya macam kita boleh makan, bukan je makan tu kena jangan berlebihan lah, boleh makan, bukan je boleh makan semua, makan lah yang saya lebih kalau mau dekat pertandingan, contoh 2 atau 1 minggu sebelum pertandingan, saya di situ baru saya jaga makan lah. Bukan sebelum ni saya nak jaga juga, tapi lebih kepada kalau bertanding tu lebih jagalah, ambil yang lebih berkhasiat, yang senang cerna, begitulah. Tapi yang penting apapun kita makan, jangan makan berlebihan. Dengar tu. Kita punya penonton nama dia Zul Arius. Bolehlah, jangan lagi makan berlebihan nanti. Kalau mau berlari lah kan Aisyah? 100 meter. Ada lagi soalan? Kita buka kepada kita punya penonton pagi ini. Kita tanya soalan kepada Aisyah pagi ini. Nanti Aisyah petang ni akan ada latihan. Ya, saya latihan. Setiap petang, hari-hari? Ya, kami latihan just rest hari Ahad, Sunday. Isnin hingga Sabtu latihan. Ya. So, start jam berapa tu? Dalam jam berapa akan buat latihan? Dalam start jam 4. Jam 4 setiap hari. Wow, tough juga kan? Ya. Boleh tahan juga. Lepas berlari baru makan berhabis kan? Kasih lepas craving, dia cakap Liza. Liza ni kawan Aisyah kah?
Kakak saya. Oh, patutlah. Ya. Oke, oke, paham. Ada lagi soalan daripada penonton kita? Nah, buat masa sekarang memang Aisyah akan teruskan latihan setiap petang. Iya. Hari-hari lah. Iya, full time Memang training. full time training sudah. Ah, So, apa games yang terdekat setakat ini? setakat ni tapi belum confirm lah kalau kami pergilah terbuka India kan dah silap dia punya nama kejuaraan tu di India nanti bulan 8. Oh, kamu akan Ya. pergi India lagi lah. Ya, kalau tidak kalau confirm lah begitu. Dengar tuh, memang hebat kita punya gadis turbo nih. Ya. Kalau confirm sudah memang akan, itu adalah next game yang akan Aisyah pergi di India. Ah, ada lagi soalan daripada penonton kita? Kita boleh tanya saat kita buka soalan kepada penonton pula. Clear juga suara kan Aisyah? Boleh dengar juga? Clear juga, boleh dengar. Ya, ini soalan ada juga dari kawan saya. Adakah kamu tanya apa rahsia pelari negara lain boleh laju? Adakah? Tidak Ada tidak tanya lah, cuma kami perhatikan apa yang diorang buat sebelum berlari. Contoh macam warm up. Apa yang diorang buat. Contoh macam Shanti Pereira, dia pelari Singapura tu, dia punya warm up tu lain sikit. Dia akan buat macam larian berapa meter kah tu. So dia macam kami lebih kepada observe kah pemerhatian semasa diorang warm up begitu. So kami just tak secara langsung lah tanya, just tengok, perhatikan begitu. Itu si Zul Aris dia mau kamu tanya nih nanti. Mana tahu kau pergi India bertanya tuh atlet India di sana. Oke, Zul boleh menjawab soalan lah kan? Ya, itu salah satu observe lah. Oke? Ada lagi soalan daripada penonton kita? Ada lagi soalan? Kita open soalan apa-apa kecuali soalan Sekarang boleh tahu Aisyah sekarang berapa sudah usia? Kalau tidak apalah. 26. 26 muda lagi. 26 tu muda lagi. Boleh lah. Dengar tuh, ketinggian mempengaruhi jauh kelajuan kita. Coba Aisyah jawab dulu. Mempengaruhi tidak kalau ya bentuk fizikal kita ni kan, bentuk badan kita ni dia mempengaruhi juga, tapi tengok kepada kebolehan lah juga kita punya keupayaan. Ada juga yang dia kakinya pendek tapi dia laju sebab dia guna frekuensi begitu. Ada yang kaki panjang dia guna langkah. So tengok kebolehannya lah. Yang penting first kita Kalau Aisyah apa idola? boleh dilatih. Boleh dilatih dia cakap si Aisyah. Ya. Kalau Aisyah lah kan, siapa idola Aisyah dalam sukan ni? Kalau dalam negara kan saya punya kita punya ratu pecut lah, Zaidatul Husnia yang sekarang pegang rekod lah. Kalau dalam negara lah siapa tu? Kalau di dunia ni Shelly Ann lah, sebab dia top sprinter Dunia. atau dia macam dunia Shelly Ann ya. Kalau Apa sekarang tu dalam apa tu? Kalau sekarang? Sekarang di Malaysia ni saya kepada adik teacher lah Zaidatul Husnia, sebab dia macam makin tua makin lama tu dia makin hebat. So saya punya Makin ada idola lah juga. improvement. Ya, Makin improvement dia. laju. Itulah tu. Gitu. Masih boleh lagi, dia baru 26. Mana tahu terus tembus dinding. Di sini ada yang tanya, apa tips mau jadi atlet pelari? Dia cakap, Sabinus. Apa tips mau jadi atlet pelari? Tips? Macam mana ya? First, itulah senang ya. Pertama, bukan senang. First, latihan dulu. Kita jadilah kita atlet. Kalau menjadi, jadilah kita atlet. Oke, last soalan daripada penonton, saya rasa. Last soalan. Kita open lagi last soalan daripada penonton. Sebelum Aisyah, sebelum kita mengakhiri kita punya program pagi ini. Ada soalan yang last. Kita buka kepada penonton kita. Apa ada yang mau tanya pada Aisyah? Aisyah sudah makan? Sudah.
Sudah. Sarapan. Sarapan. Oke. Ada soalan? Kita tanya lagi. Next question. Terus pertandingan tuh last month tuh kan, June, yang Thailand. Tidak ya. Tidak ya. Saya lupa. Tidak, saya lupa sudah 2 minggu yang lepas. Baru juga pula kan? Berapa hari Iya, kamu orang baru di sana? juga. Berapa tuh? Apa tuh? Berapa hari kamu orang di sana? Saya 10 hari kami di sana. Sebab kejohanan pun 5 hari. So 2 hari sebelum tu, lepas tu 10 hari lah kami di di Thailand. Lama juga. Lama Kalau juga sudah ya. 10 hari, 2 minggu sudah berlalu lah, baru juga sebenarnya. Soalan terakhir dari cakap daripada penonton kita. Apa persepsi Aisyah orang cakap menutup ni menyukarkan larian? Tidak juga kan dia cakap? Macam mana? Bagi saya tidak juga, sebab saya kan begitu, tapi bagi saya tiada apa-apa faktor yang mengganggu. Yang penting baju tu sesuai. Bukanlah bilang janganlah budaya yang longgar-longgar, tapi memang baju yang sesuai untuk berlari lah, begitu. Kalau yang menurut tidak juga mengganggu. Itu jawapan daripada Aisyah. Oke, Zul menjawab? Oke. Saya rasa itu soalan terakhir daripada penonton kita pagi ini. Jadi kami mau daripada Jabatan Penerangan Negeri Sabah mengucapkan terima kasih kepada Aisyah atas perkongsian yang sangat menyentuh hati dan juga penuh inspirasi kepada masyarakat kita terutamanya di Sabah dan juga anak-anak muda di Sabah lah. Jadi kami mendoakan Aisyah untuk terus melakar kejayaan bukan saja di pentas sukan di peringkat maksudnya di Sabah ataupun di ASEAN dan sudah semestinya di peringkat dunia, mana tahu kan satu hari nanti. Ya, insyaAllah. Amin. Jadi kepada semua penonton jangan lupa ikuti siaran seterusnya Inspo Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Kita tidak tahu siapa yang kita akan jemput seterusnya untuk lebih banyak kisah anak muda ataupun orang-orang Sabah di negara kita nih, terutamanya di Sabah lah. Dan Aisyah ada mau beri kata-kata terakhir kepada kita penonton? Kata-kata terakhir kepada penonton, kalau ada contohlah kalau mau jadi macam apa ni, jangan lupa usaha sajalah. Usaha, tawakal dan berserah kepada Tuhan. Dan saya mau ucap terima kasih juga lah kepada kepada Japan kerana menjemput saya lah, sudi menjemput saya. Dan jangan lupa juga paling penting follow semua platform media sosial Jabatan Penerangan Negeri Sabah untuk dapatkan info-info terkini dan program di sekitar Anda. Jadi kalau rasa live hari ini memang beri inspirasi, sebenarnya memberikan inspirasi kepada orang-orang Sabah terutama anak-anak muda. Kamu orang jangan lupa screenshot ini kita punya live pagi ini dan tag Japan Sabah dan juga tag juga Aisyah 3 Turbo. Jadi thank you Aisyah, sampai kita jumpa lagi di mana-mana di Sabah, di Sanakan atau di mana-mana sajalah kan. Kita akan jumpa lagi. Oke. Terima kasih. Bye.